Les amants de Montmorency. Élévation. Était-il malheureux, esprit qui le savait, dans les 3 derniers jours qu'il s'était réservés? Vous les vîtes partir tous deux, l'un jeune et grave, l'autre joyeux et jeune. Insouciante esclave, suspendue au bras droit de son rêveur amant, comme à l'autel un vase attaché mollement, balancé en marchant sur sa flexible épaule, comme l'harpe juive à la branche du saule. Riant, les yeux en l'air, et la main dans sa main, elle allait, en comptant les arbres du chemin, pour cueillir une fleur, demeurait en arrière, puis revenait à lui, courant dans la poussière, l'arrêtait par la vie pour l'embrasser, posait un œillet sur sa tête, et chantait, et jasait sur les passants nombreux, sur la riche vallée, comme un large tapis à ses pieds étalé. Beau tapis de velours chatoyant et changeant, semé de clochers d'or et de maisons d'argent, tout pareil aux jouets qu'aux enfants nageaient, qu'au porrait par la chambre longeait. Ainsi, pour lui complaire, on avait sous ses pieds répandu des bijoux brillants, multipliés en forme de troupeaux, des villages aux toits roses ou bleus, d'arbres rangés, de fleurs sous l'onde écloses, de murs blancs, de bosquets bien noirs, de lacs bien verts, et de chênes tordus par la poitrine ouverte. Elle voyait ainsi tout préparé pour elle. Enfant, elle jouait en marchant, toute belle, toute blonde, amoureuse et fière. Et c'est ainsi qu'ils allèrent à pied jusqu'à Montmorency. Ils passèrent 2 jours d'amour et d'harmonie, de chants et de baisers, de voix, de lèvres unies, de regards confondus, de soupirs bienheureux, qui furent de moments et de siècles pour eux. La nuit, on entendait leurs chants, dans la journée, leur sommeil, dans leur âme était abandonné, aux caprices divins du désir. Leur repas était rare, distrait, ils ne le voyaient pas. Ils allaient au hasard et sans heure, passant des champs au bois et des bois aux demeures, se regardant toujours, laissant les airs chanter, mourir, et tout à coup restaient comme enchantés. L'extase avait fini par éblouir leur âme, comme sur nos yeux éblouis par la flamme. Troublés, ils chancelaient. Le 3e soir, ils étaient enivrés jusqu'à ne rien voir que les feux mutuels de leurs yeux. La nature était l'événement sa confuse peinture autour du front aimé, derrière les cheveux que leurs yeux noirs voyaient tracés dans leurs yeux bleus. Ils tombèrent assis sous des arbres, peut-être. Ils ne le savaient pas. Le soleil allait naître ou s'éteindre. Ils voyaient seulement que le jour était pâle, et l'air doux, et le monde en amour. Un bourdonnement faible emplissait leur oreille, d'une musique vague au bruit des mers pareilles, et formant des propos tendres, légers, confus, que tous deux entendaient et qu'on n'entendra plus. Le vent léger disait de la voix la plus douce, « Quand l'amour m'a troublé, je gémis sous la mousse. » Les mélèzes touffus s'agitaient en disant, secouant dans les airs le parfum séduisant du soir, car le parfum le secret langage que l'amour enflammé fait sortir du feuillage. Le soleil incliné sur les monts dit encore, par mes flots de lumière et par mes gerbes d'or, je réponds en élan aux élans de votre âme, pour exprimer l'amour, mon langage à la flamme.
et les fleurs exhalaient de suaves odeurs, autant que les rayons de suaves ardeurs. Et l'on eût dit des voix timides et flûtées, qui sortaient à la fois des feuilles veloutées. Et, comme un seul accord d'accent harmonieux, tout semblait se lever en chœur jusqu'aux cieux. Et ces voix s'éloignaient, en rasant les campagnes, dans les enfoncements magiques des montagnes. Et la terre, sous eux, palpitait mollement, comme le flot des mers ou le cœur d'un amant. Et tout ce qui vivait, par un hymne suprême, accompagnait leur voix qui se disait « Je t'aime ». Alors c'était pour mourir qu'ils étaient venus là. Lequel des deux enfants le premier en parla? Comment dans leur baiser vint la mort? Quelle balle traversa les deux cœurs d'une atteinte inégale? Messieurs, quels adieux leurs lèvres s'unissant laissèrent s'écrouler avec l'âme et le sang? Qui le saurait? Heureux celui dont l'agonie fut dans les bras chéris avant l'autre fini. Heureux si nul des deux ne s'est plaint de souffrir, si nul des deux n'a dit qu'on a peine à mourir, si nul des deux n'a fait pour se lever et vivre quelque effort en fuyant celui qu'il devait suivre, et reniant sa mort par le mal égaré, n'a repoussé du bras l'homicide adoré. Heureux l'homme surtout s'il a rendu son âme sans avoir entendu ses angoisses de femme, ses longs pleurs, ses sanglots, ses cris perçants et doux, qu'on apaise dans ses bras ou sur ses deux genoux. Pour un chagrin, mais si la mort les arrache, font que l'on tord ses bras, qu'on blasphème, qu'on cache dans ses mains son front pâle et son cœur plein de fiel, et qu'on se prend du sang pour le jeter au ciel. Mais qui saura leur fin? Sur les pauvres murailles, si nos berges où depuis on fit leurs funérailles, ou berges où pour une heure ils vinrent se poser, ployant l'aile à l'abri pour toujours reposer, sur un vieux papier jaune, ordinaire tenture, nous avons lu des vers d'une double écriture, des vers de fou, sans rime et sans mesure. Un mot qui n'avait pas de suite était tout seul en haut. Demande sans réponse, énigme inextricable. Question sur la mort. Trois noms sur une table, profondément gravés au couteau. C'étaient d'eux tous ceux qui demeuraient. Et le récit joyeux d'une fille au bras rouge. Ils n'avaient, disait-elle, rien oublié. La bonne eut quelques bagatelles qu'elle montre en suivant leurs traces, pas à pas. Et Dieu, tel est le siècle. Ils n'y pensèrent pas.